pinia bangka nilinali tuma fan voreng AWARSAI a video sinangwan pi iglo mate voreng AWARSAI APHUTHAK si nili nang than pon ikpo lapen kupia voreng AWARSAI ma lapen kon ana vacancy si doma lapen kacharli ang deng kon an sinaing ma ke apply ki chenga date lapen ki mantu si ke apply la last date la hai hui nali tum labangso a video long klarda kalampen chini pon ikpo mate thek pon long ikpo lasi aprang si KARDOM kadu kawe afanta lapen nilimen laki avinastron lapen non kelang bom nali tum labang ke Karbi 2.0 YouTube channel labangso channel long jong si komane abang pu abang phi nang kahumri milang pel ka chingon pen subscribe ingon lapen adung het bel larjan ta duida kanali tum ber pon ek dano lalo pute nali tum ajat update le nili labangso YouTube channel long upload sitame nali tum kilong da prang mate ke chini da prang ya fan lo la pensioning rila kadu kawe apanta nali tum apply play aprang nali tum la details kachini paprang esime la silaso details ke kachini labi apa nali tum video ki cheng ben ki jodan lang igon la lo pulte nali tum chini ikpo tangte pada depen pen pangcheng pon lo nang la pen chek pen dak chithan pon lo nang labang so voreng AWARSAI APHUTHAK nali tum la organization amen ba nali tum job men ba nali tum dak pen lang pon igon Organization name bang Army Ordnance crop mate AOC la voreng AWARSAI men bang la hello lapen apply process da bang online lapen last date nali tum dak thek ponang po October an se last date a date bang dak fix phela lapen total vacancies nali tum dak pon lang pon ingo 2212 an dak post vacancy do lapen a post men bang ke dak nali tum thek pon lang po MA fireman tradesman's mat po lapen salary bang da 18,000 pen 56,900 an dak salary bang pipon po labang hello la sening ke hang abang phu abang fitum nali tum apply dun iktame lapen number 1 long nali tum lang dam pada dak tradesman mat dak total vacancy 1249 post ando lapen UR tumhan le nali tum dak pun thek ponang po UR tumhan le 508 lapen EWS tumhan le 124 lapen OBC tumhan le 337 lapen SC tumhan da 187 lapen ST tum dak 93 apos apply dun igme lapen number 2 long mang thala son thak lo number 2 long mang fireman total dak vacancies panda 544 last bang song bong pen ke thak pon la bang ke UR tumhan 222 lapen EWS tumhan 54 OBC tumhan le 147 SC tumhan 81 lapen ST tum dak 40 apos do lalo lapen ako number 3 long langdam thanang material assistance la dak bang total vacancy 419 la vacancy mata apos do lapen la song bong pen ke thak pon dak bang nali tum lang ponigo UR tumhan le 171 lapen EWS tumhan 42 lapen OBC tumhan le dak 113 lapen SC tumhan 62 lapen ST tum dak 31 an apos do lapen ako education qualification langdam tunang tradesman mat mate labang ke 10% chok dak nali tum dak pen lang ponengo azat school pen le pasan ta choklo islamic class 10 bang pas nang po lason thak sidak fireman la tumhan ta kacharli ang deng bang ke metric pasan ta chok azat school mate university pen azat abort sitame dak chok nalo kacharli ang deng bang la anate chok ikpo lason thak ako chithan pon thulana number 3 lang bang dak material assistance lang bang dak 12 pass nai ata azat school pen sitame azat university pen sitame 12 ane pass ignang po lapen age limit dak lang down lo bolte 18 to 25 years ang bong an abang phu mate abang phitum apply dun ikme ason thak sidak army ordnance crop selection process banale tum selection process pa number 1 bang da physical test and pon lapen practical test 3 lapen 3 number la skill test and pon lapen 4 number long bang written examination lapen 5 number long bang documents verification lapen last number 6 long bang da medical test and pon lapen exam center nali tum dak pen lang dam ego borjar Guwahati lapen Misamari lapen Narangi Guwahati lapen Ranga Pahar Dimapur along stame exam center bangai and ponik po lapen physical standard test banali tum dak pen lang pon ego tradesman mel tum hanle dak 1.5 kilometer running 6 minutes
6 minute ang bang pen 1.5 kilometer an karnang po lapen karnang chota chokche dak b number long na tum thek pon po carrying a weight 50 kg to a distance of 200 meter lason lo da female da mantal lason lo nang tum lang pon ego da lapen lason thak thak lo dak selection process pp training man labang nang tum pandak lang pon lang po lapen salary lang dam lo te nang tum tradesman level 1 lang banga 18,000 to 56,900 lapen fireman long level 2 long le da 19,900 pen 63,200 an pipon po lapen junior of office assistance tag level to 19,900 lapen 63,200 and that pipon po lapen information that ka apply adet bank kenali tum da adet ban anta fix pelas tame update da prang po update adet bang la october asiklom lomsi update ikpo lasi komantu adet pen ne ke ching lapen komantu adet lo ne ke jodi la bang dak tok pon pela mate mention pon pela stame october asiklom pensi cheng ikpo la bang ke lapen website nali tum dak pen ta long pon ikpo official website nali tum la dak ber igo te long ikpo lapen la so details a video link bang nili so video description along stame nili pipon idet pon lapen nali tum stame ber pen langdam ikme dak detail ko ppc ke tok ikma jola hello proses bang nali tum dak pen lang pon ego mate Rada kalam chini pulte nali tum na details nili fan hamre ego nili details alus tami nali tum fan nang senik po lapen nali tum kaching hon nang kachirap dun pen tami penang an bang non subscriber bang dulu lapen kai kita la sonle nang ching hon dun bomun lapen nili tami video kimi tami mate kapre update ason tami nili dak labang so YouTube channel long tami upload ik bompo lasi pinya video long mang lapat hiek pen nili subscribe sta update na 1 pig lo nali tumpan asining kyang hang abang pu abang fitum nali tum ready iket non la bang so job apply ya fan nang le da prang po non reading o elo la puja antala durga puja afitsi la so update bang long ik post tamin non pen nili nali tumpan nang than ik meg lo mate pachini meg lo jo la hello alam bang ke tangte pinya video long bang lansing ton jog jidet po mo next video long si chitong thunang rong po tangte do me thak me kadoka ve Karbi teach 2.0 YouTube channel kelang radu an phas tame nilhin pen kardom